Трубэхэр. Тиурок зыфэгъэхьыгъэр трубэхэр ары. Шъуеплъ зэ шӏэныгъэлэжьэу Чудаковым иушэт унэ трубэ пчъагъэ чӏэлъыр зыфэдиз. Мары, мары джыри, джыри мары, мыдыкӏи ары. Хэта зышӏэрэр тыдэ зыщагъэфедэхэрэр трубэхэр? Y. Псырычъэ трубэхэр, ахэмэ псыр арычъэ. Нолик, еджапӏэм джэуап къатыным ыпэкӏэ ӏэр къащаӏэты. Y. Трубэхэр. Джыри псы шӏоир зэрычъэрэ трубэхэр. Сэ сызэупчӏыгъэр Y ары. Трубэхэм газыр къарэкӏо. О тыогъэ охъу. Хьакухэми ӏугъор трубэкӏэ къарэкӏо. Нолик, бзэджагъэр, чӏэкӏ классым. Арышъ. Шланг тищыкӏагъ, ари трубэ. Хэта зызэсӏуагъэр? Сэпэ-шэпыми трубэ иӏ. Хьы! Джыри зэрэплъыхэрэ трубэ щыӏ. Эй, некӏох, цӏыкӏу-цӏыкӏоу кӏэтэжъугъэӏэжьых. Тэрэз. Орэкоежьыр. Джыри трубэм иӏэпщэх. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ноль цӏыкӏу сэ сшынахьыкӏ. Шӏэныгъэу иӏэр джыри макӏэ аӏоми, ау пае къыгъанэрэп пстэуми ахэгущыӏэ. Ащ къыхэкӏэу къин ӏофхэм загъорэ ахэфэ. Сэры тян-тянэхэмрэ къэтыухъумэжьын фаеу мэхъу. Хьау, Ноль цӏыкӏу дэеп. Ар чэфы, ӏушы, ау тӏэкӏу къаигъэ. Итӏани ащ ыукъуагъэх фиксикхэм яшэпхъэ шъхьаӏэхэр, кӏэлэцӏыкӏухэм япӏун. Арба апэрэу Димэкъо Димэ ныбджэгъу фэхъугъэр. Сэри ащ сыфэдэнкӏи мэхъу, ау Ноль цӏыкӏу апэрэр. Шъыпкъэ пӏощтмэ, апэрэр тэтэжъ ары. Арба джыри илъэсыбэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ профессорэу Чудаковым ушэтын унэу джы тызщеджэрэм ныбджэгъуныгъэ щыдэзышӏыгъагъэр. Зэрэхъурэмкӏэ, Ноль цӏыкӏу дедус кӏырэплъы, фэдэ хъумэ шӏоигъо ятэжъ. Еджэным пытыдзэжьын. Трубэхэр? Эу, мыщ трубэу щыӏэм ибагъэ. Апчым хэшӏыкӏыгъэми, хьашъоми. Ой, ручкэм илъ гургъыри ары трубэба? Ыжэ зэтырилъхьагъ. Щысэхэр къыухыгъэх. Аквапаркми трубэм ащэджэгух. Шхончыкури трубэ, топыкури. Эй, мыдэ трубэр чагъэ. Ыкӏи зыгорэ къыпэткӏу. Шышыш еӏо. Къэгъэлъагъу, тыдэ? Сыдэущтэу сэ къэзгъэлъэгъуна сычӏафыгъэмэ? Сыд шышыш къэзыӏорэр? Мары, трубэм къыкӏэчъы. Чынасыур къыпэткӏу. Ар щынагъуа? Щынагъо! Джыдэдэм къызыокӏэ! Тыдэ щыӏа профессорэу Чудаковыр? Ар кӏожьыгъэ щэджэгъуашхэ ышӏынэу. Ащ ыдэжь аварие хъугъэ. Шъурэхьат. Фаер, Вердэ, модкӏэ шъукӏуи краныр жъугъэпытэ. Симка, ӏэлъэшӏу ӏэпыӏэгъушӏу. Шӏыжьыщт трубэр. ӏофыр трубэм къыкӏэмычъмэ ары. Ащ фэдэ трубэ пшӏыныр ӏэшӏэхэп. Гъучӏ трубэхэр зэрашӏхэрэр гъучӏ бзыгъэр къопитӏур агъэткӏузэ зэгуащхэ. Мыщ зэгощхапӏэр щызэгокӏын ылъэкӏыщт. Ащ къыхэкӏкӏэ цӏыфхэм къыхахыгъ зэгощхагъэ имыӏэу трубэ шӏыкӏэ. Гъучӏ плъырым къыхащы хэушъхьафыкӏыгъэ пкъыгъо гъэнэфагъэкӏэ. Пластик трубэхэр макароным фэдэу къыхащых. Пластик плъырыр зыгъучӏыкӏэ трубэ мэхъу. Игъо тифагъ, Нолик, улӏэхъупхъ. Эй, тыдэ ущыӏ? Кӏожьыгъэ. ӏофэп зэ. Сэ мыщ сыщыӏ. Нолик, сыпфэраз. Классым къэбгъэзэжьынэу фитыныгъэ къыосэты. Тыдэ ищ? Ау ӏуагъэ зэдэтэшӏы, къэгущыӏ къызыоупчӏхэрэ къодыем. Арышъ, трубэхэр. Y, къыпызэжь джы къаӏо. Сыд? Нолик зэкӏэри къыӏогъах. Нолик. Зэкӏэп! Коктейль зэрешъохэрэ трубэ, макаронхэри трубэ. Джыри сыд ащ араӏорэр? Къушъхьэм гъуанэу яӏэхэм. Сыд фэдэ гъуанэха? Вулканхэр ара? Хьау, мыщ фэдэхэр арэп. Мары мыщ фэдэх. Ха, тоннельхэр ара? Шъыпкъэ, туннельхэр ары. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.